odhikar tongo. Joto bororokni, joto nagorikni kaisa fundamental rights tongo. Sei moulik odhikar labh khlainani bagwi chwng je kuno borok nini bektigoto je kuno party khlainani abo nini odhikar. Kintu tabuk ang norokno sanani muchungmani khe, chwng CPM jara hamjaknai CPM khlaikha, Congress jara khlainai Congress khlaikha, 2018 ni simi ei rajyo o chwng BJP ni bo cholo paltai slogan riwi chwng kaisa sorkar o tubukha. Kintu joto borokni bektigoto bhabe rajnoitik odhikar tong phano, chwng prothom uansuknani dorkar, chwng bo party khlaikhai ani bagwi kaham wngnai, bo party khlaikhai ani bagwi khoti wngnai. Chwng abo uansuknani dorkar. Tamoni bagwi chwng tini ADC odhyusito elakani bororok, bishes khlai chini tribal jonogosti, bibhinno sujog subidhani theke bonchito, chwngno tini bibhajon khlaijagwi tongo, bibhokto khlaio, bortoman ruling sorkarni dhara, bortoman ei BJP sorkarni bisingtwi Tiprasani bhobishyot, Tiprasani future, Tiprasani next generation tini safe and secure kwrwikha marok pharok. To tamoni bagwi chwng o party khlainai? Tamoni bagwi o party khlainai chwng? Jei party khlaiwi bortoman rajyoni mukhyamantri kaisa prashasonik chair o achugwi kwbangma jagao lecture rio, "আপনাদের ভবিষ্যৎ কি হবে আমি জানি না।" কেন আপনারা আপনাদের ককবরক ভাষায় লেখাপড়া করার জন্য আপনারা বিদেশি থেকে এই হরফকে হায়ার করে এনে, ভাড়াতিয়া করে এনে এখানে আপনারা ককবরক ভাষায় লেখাপড়া করার আপনারা ডিমান্ড করেন hinwi. Takhurok bukhurok, ei sorkar directly kaisa proshasonni daittoshil tongwi ei mukhyamantri chini Tiprasa jatini bwkhao agat rio. Chwng aboni joggo jobab rinani nangnai. Jei mukhyamantri on camera bwskango আগামী 2026-এর মধ্যে ADC দখল করে নিব slogan rio. Are rajnoitikgotobhabe, rajnoitik bibhinno bhasha tongo, nwng sai mano, "আমরা ক্ষমতায় আসবো এই BJP" hinwi phano slogan ri mano. Kintu slogan onnorokом, marok pharok. Je ADC 1967 ni simi o borom gwnang Drop Kumar netritwe, Drop Kumar Reang ni netritwe, borom gwnang Shyamacharan Tripura ni netritwe, borom gwnang Nogendra Jamatia ni netritwe ei ADC wngmani dirgho 18ta bochor jail khatiwi nini nijeni atmosartho bisorjon riwi ei ADC no tini borok swnamwi kwlangmani. Tiprasani bhobishyot, Tiprasani future ei ADC ni bisingo khasogwi kwlangmani tini ei BJP sorkar abono jati bibhed srishti khlaiwi, jatigoto sursuri kok sawi tini Tiprasani bhobishyotno dhongso khlainani bagwi swmai tangjak. Erporebo ei Tiprasani kwbangma jonojatini netarok mungsa kok thaisa sarakya. Borok saran tongmani, counter khaina tongmani, bongni sorkar, borokni mukhyamantri saran tongmani borok bibhinno Tiprasani jwngjalni issue twi. Tini ei BJP 2018 ni borokni nirbachonni istehar tamo? আমরা যদি ক্ষমতায় আসি, ADC অধ্যুষিত এলাকায় 125তম আইন সংশোধন করা হবে, ডাইরেক্ট ফান্ডিং করা হবে। Kwbangma obohai protishruti tini 8 bochor wngwi thangkha, Tiprasa elaka o mungsa develop kwrwi. Chwng kintu chwng Tiprasarok chini asa tamo? Chwng rajnoitik khlaimani karon tamo marok kharok. Chini kaisano asa general area o, buini area o lama himnani lama kaham manma hai chwngbo lama kaham twi ma himnani chwngbo asa borsa narwgwi o party khlai. Buini area o nungnani twi kaham ma nungmani hai chini elaka o twi kahamni bagwi chwng ma nungnai asa narwgwi chwng o party khlai. Buini elaka o general area o sikkani porikathamo din din taibo upgrade wngo. ADC area o rwng swrwngnai sikkani porikathamo tini ei rajyo sorkarni porichalona tini binosto wngwi thangkha. Kok thaisa saya ei Jonojati Morchani neta netri rok. Tini je mukhyamantri bason rimani pore ei jonojatini netarok disco rilaio, DJ tamoi, ADC dokhol khlainai hinoi, aboni time dino hwnkha khe Bisramganj hai jaga general o porinoto khlaijago. Er porebo ei Bipin Babu song kok thaisa saya. Tiprasani bagwi borok kok thaisa saya, marok kharok abono uansukdi. Miyani swkangni dino ei Bipin Babu ani Nodiapuro program khlai sao, Dhirenni choritro obo hai, Dhirenni character obo hai, Bipin Babu. Nono ang oro bwchaui sanani muchungo. Nini party rajnoitik khlaimani ani choritro porinani bagwi wngwi mano. Ang Dhirendra Debbarmani rajnoitik khlaimani karon ani Tiprasani bagwi safe secure khlainani bagwi se ang rajnoitik khlaio. Ang nini byaktigoto jibono agat khlaiglak. Nwng hai jodi sanani hwnkha khai, Bipin Babu, nini nok boro, আপনার বাসা কোথায়? আপনার জন্ম কোথায়? Kamlasagar general area, ADC o nirbachon o vote darainani bagwi jaga kwrwi. Bisramganj o transfer wngwi phaikha. Bisramganj ni bororok bono chaya. Karon batpari ni kaisa sima tongnani dorkar. Ei Bipin Babu song borokni choritro wngkha bole batpari choritro. Shesh porjonto koyek mas ni swkang turan voter list bini voter aroni tanwi ei Jirania kholao transfer khlai tubu Pekua jora Janmejoy Nagar Jirania elaka o nirbachono protidhondwi khlainani bagwi. Onek chesta khlaikha bo o jagao. Shesh porjonto ei area o, Takarjala to Mandai area o norok jotono obogoto tongo, through social media, media ni bisingtwi norok nukkhna ei Bipin ni netritwe kotojon Tiprasani nogo boma rijakkha, kotojon Tiprasani guli rikha ei Bipin. Abo wngkha bole Bipin ni asol porichoy. Ei criminal tini oro Demsora, Kochusora, ADC odhyushito elakani tong kwchang tongnai ei Demsora, Kochusora o kuno dino emon record kwrwi rajnoitik goto bhabe oro ronokhetro wnglaimani, kuno dino walai bulaimani oro record kwrwi. Kintu ei Bipin koyek din romwi chokranto khlai tongo, takhurok bukhurok khobodar, borokni chokro o bon khuyo ta khlai di. Tini rang bag twi beraio, miyao bo khnao, Saikarni khoboi, Kochusora khoboi, tinibo rang bag twi beraio ei Bipin, bini rang yachaknai kwrwi. Protekta nogo thangwi sao, ei Bipin ta Bangla দিয়া কয় দাদা এটারে মায়ের কুল খুঁজে। এই বিপিন বাবু সারা দুনিয়ার এই ত্রিপুরা রাজ্য ঘুরতে ঘুরতে, বাটপারি করতে করতে এই ক্রিমিনাল বিপিন বাবু এখন ডেমছড়া কচুছড়া এলাকাতে আইয়া এখন মায়ের কুল খুঁজে। বাড়িতে বাড়িতে ওই বৃদ্ধ লোক পাইলে কয়, রাস্তা কিনারে সবজি বিকে যারা বেচে নানি, পাহাড়ি সবজি, তারা কয়, "মা, আমারে একবার তোমার সন্তান বানাও।" আর এই মায়েরা কি জবাব দেয় জানেনি? "বিপিন বাবু, তুমি বেশি মোটা হয়ে গেছে, আমার সন্তান আমার বাড়িতে আছে, তোমারে আমি সন্তান গ্রহণ করতাম না" কইয়া সব আবার ব্যাক পাঠাই দিয়ে তার। এখন মায়ের কোলে খুঁজে এখন পাগল। Samnibo, ang norokni bwsa, MDC Dhiren mungsa khlaiya, batpari nini sorkar, nwng Tiprasa General Secretary, nwng er porbe ADC o rang rohoya, abo khe nwng nini mukhyamantri 6645 koti rang role gop sawi nwng oro omtwi sano. Tabukhai, ano nongni bwsa snamdi, ano nongni bwsa snamdi, ang nongni bwsa se, ani aswk kuphung kotorma mayung haino sabo nijeni bwsa hwnwi ba. Norok sale, maro, nijeni bwsa tongwi, buini bwsa ani bwsa, norok hini hinno, hinya na, hinya na. Tabukhai, kono buma, kono bupha bono bwsa snamnani soya, aboni bagwi bo tabuk dimag kharap. Dimag kharap. Aboni bagwi ei Bipin Babuno sana muchungo bo oro Demsora, Kochusora nirbachito elaka, bo je choose khlaimani, bo je oro hamjagwi phaimani, bo bul jaga phai kaise. Demsora, Kochusorani bororok jothesto shanti শৃঙ্খলা বদ্ধ, jothesto buddhijibi, ei elakao chwng kwbangma dophani bosobas area, chwng oro tabukbo kwchang kwchang tongo. Onnothai jodi ei elakano jodi nwng tungphla rinani chesta khlaikha hwnkhe, ei elakani bororok singho thuma hai koi tongnairok jodi sichakha hwnkha khai, abo nini bektigoto bepar. Abo nini bektigoto bepar. Bideshni phaiwi bo chwngno harini thanai thung. Yang yago khai rang bag. Bo chwngno harini thanai thung, bo baireni borok phaiwi. Norok ki accept khainai de bono? Ha? Norok rang nadi, bono budi di, khna khe Bipin Babu fruit. Khatam. Norok borok thangnai aphuru bo. Sabon thani kapnai, sabon thani sannai, marok pharok ei rang kisani dandawi nijeni bobishyot no ta kochok ridi. Abo se ang nong thani khulumo. Norok thani kobogo, ei bubagra tini ha dophano mwthangnani bagwi o waisa o Delhi o 2 din VIP BJP ni netritwo bai achukma pore ses porjonto kabwi press meet khlaio, live o phai sao, ang sacrifice khlaiya, norok ani dopha bai, norok ang kuno din norokno phale ang rajniti khlaiya, norok ready tongdi joggo jawab rwnani, ei dambik sorkarno ei Tripura rajyoni khitarnani bagwi hinwi bubagra chwngno kok kwcharo. Ei bubagrani netritwe chwng chini bobishyotno rokha khlainai, abo chini swmai narwgwi chwng samung khlainani nangnai marok pharok. Aswkno wngthong tini norok bwskang kok samani phainai 12 tarigo amtwi markao vote riwi chwng bubagrani yakno taibo kwrak khlaiwi chwng chini bobishyotno rokha khlainani bagwi chwng swmai tangna nangnai. Aswk kok kwcharano tini Nepal Tila hati pandao ani kok thaisa thaini samani orono mwthakha. Bubagra ayuk lokthung.